Hola, ¿qué tal amigos? Un abrazo enorme. Ahorita ya es 1 de mayo, la 1 de la mañana. Y bueno, oigan, gracias a nuestra amiga Patrice que me hizo llegar esta nota. Dice, se escuchó esta madrugada, bueno, creo que nos hablaba de la madrugada de ayer. Ese un ruido en el cielo del Valle de Toluca. Bueno, antes que nada, suscríbanse a mi canal. Dice, la madrugada de este jueves 30 de abril, Valle de Toluca tuvo un evento poco común. En algunas personas alcanzaron a captar, bueno, que algunas personas alcanzaron a captar. Dice, diversas personas subieron a sus redes sociales un video donde se escuchan con claridad un sonido que parecía al de las turbinas de un avión o las de una trompeta. Dice, este ruido provenían del cielo. Dice, el hecho ocurrió aproximadamente a las 2 de la mañana en varios puntos del Estado de México. Yo les voy a contar algo. Yo tengo dos videos aquí en YouTube que grabé, uno en Xochimilco y otro aquí mismo en el departamento, sobre estas famosas trompetas. Y bueno, vamos a darle ahorita play aquí. Vamos a escucharlo. Ya también me tocó un día escucharlo, pero no lo pude grabar. Así que bueno, vamos a escuchar esta. Tenemos unos amigos, amigos vecinos que viven aquí en Villa de Cortés, que también también las han escuchado. Así que bueno, vamos a ver este primero. Parece que nada más alcanzó a grabar 2 veces el ¿dónde está? Otra vez. ¿Cómo se llama? No, ahí se termina el video. Y aquí tenemos otro video más. Se duró mucho. Este es muy distinto, este es más distinto a todos los que hemos escuchado. Está buscando hacia arriba, de dónde viene, porque el sonido viene de arriba. Y bueno, así como dicen, aquí dice igual la nota, algunas personas aseguran que son las trompetas del apocalipsis, otros que fue el sonido de un ovni, pero también existe una explicación científica a este evento, poco común de escuchar. Dice, los expertos de la NASA explicaron que se trata de un cielomoto. De hecho ya habíamos hablado de esto. Dice, una especie de terremoto en el cielo. Bueno, por eso se llama cielomoto, si fuera en la Tierra, por eso se llama terremoto. Dice, y avanza con un poco de precisión, mientras que
En la Tierra, los movimientos sísmicos ocurren a causa de choques de placas. En el cielo se producen por el choque de masas de aire caliente y frías. Dice, a su vez, el científico David Heard, dice, del Servicio Meteorológico de Estados Unidos, reveló que los cielomotos pueden generarse en cualquier parte del mundo por olas que golpean los acentilados hasta la caída de un meteorito. Así que bueno, pues prácticamente esa es una de las explicaciones lógicas al respecto de este tipo de movimientos, de este tipo de sonidos. Así que, pues bueno, vamos a ver qué tal si lo siguen escuchando por allá. Si ustedes escuchan algunos también, grábenlos. Les mando un abrazo enorme, ya saben, hashtag, nos vemos en los escombros y hasta la próxima. Un abrazo a la gente de El Portador México, que pues es quienes están con quienes estamos ahorita tomando esta información. Un abrazo enorme y hasta la próxima. Chao.